Karbi anglong news channel along berta than pon chia bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini aberta angton ben archuponik tha Borjan ahawar along kibi ponchi solar project along radaphan kapamang huo sailang no keklem Borjan along solar project kibi ponchi adim lam ki keklang Pang tek tek te amone datum joy pen solar ki biji along le along mohor kinep kang hu la so along rong ara thangnat chini dunde la si la sona sailang no madule claim sita rat atum kroy dunde pupen phirang kya mai ke phapon tangte ang tona lam ka chini pon chia phan lang pon sinang rat alam the manja indrajiteron hidp pen protap ingleng report karbiang long news channel Ningdupig athe Pini ladak mentu pene nilitum dak SGB kethom mentiso SGB lapen ke hempu ingti SGB mohri teron SGB la SGB kethom kachedai arong aradatum mentu pene nangke do aning kan ke litum hot dam dekte lo the karbi tumke kache toglor ave lasi ko an yani pene tum mesen me app pen ining arong aje pen dora pet hara pet lo Sita me pini solar project 1 lo solar project kewan det pen api elitum kelong nangji an ateng pen elitum bhan kelong dunangji poputak tanang ja pon bang dolo pu besar ake hai te boy fisame to dabadap abang ke non elitum bhanang baching rum nang kok lo nang baching rum nang kok athe bang ke to dabadap adap takalilang jirlo adap por phai ke thomra chiti ma por pusipu nilitum ta adima ma thola surave athe lan ke jirlo por to da baji ke thomra minute hong ke ba por melom muhri terona ro asar lapen ke mondola tum han wansi geotech en pendang lok long lepun bomlo lasi laso birta longsi nilitum adim long anang humri don lo Lapente nilitum dara di molong anang kahumri dona hoda bangke alang litum pradlab lo nilitum pradlab theglong lo lapentu aprangko nilitum arong asolo sitame non ke sarpoterang rong nong sidolo ake hai sar Elvin Teron nangli alam so nang cepaklang nang dikha alang li nang pachini lo je inoda monit nilitum non ka mensung pon pelo alang li men athe alang li ta alang li phan ke ther ke haba sondo nasi nilit tumalong sidolo alang li ke alang li na pachini do nateng ke alang li photo ta cheuthai don elo geotech chen on elo lapen ke alang li geotech ka chen don adim ta sen ajo saria lialong posipu lake nili methang ang hopen karju si alang li nan chethan vek lo nili long nang karju don lo bang ke alang li ta dolo lapen alang li tumanda nang arju don long lo lapu besar sedamen arju don long lo alang li hopen nang chethan la alang li men ge nili tum non dak sung bon pelo athe alang li phan kupolo puji hala phan alang li edon aphan akisung do kok da thek athe alang li phan ke ther ke hapen ajok tahai lobon nilitum kang thum dam pen jenitene alang nang duno te boy fisitame hala dak adim long penang le rok la halam nang jathan de pe madalang li asu supik pu ahok kisu tahai po ala so alam pen amasi alang li damjui lo lasi non nilitum ki pui bo bangke jirlo phirlo ke aron kali ladak ahok lo ladak mondol tumang si geotech envek nang po athe ladak NC area lapen ke landak geotech and vek nang po mezar vek nang po athe mezar je ponde konsi ke domal ha chine la so teng men se alang litum nang chiklem vek nang po te boy fisame jero phiro ke wang ke kang hu kang hilo polo lake badu bang phule nang claim sitame lake aron kali lake kang hu kang hilo lapen ke badu bang phule hang sitame lake kang hu ai uilo Jongsi arona teng pen ke claim ji pelonte lake official arona teng pen pelonte baji ke ba phisi nelitum ka chinia teng bane claim nang jima pu jirlo phirlo ke claim nang nei ma pu sitame todap ke labson kalidat si jirlo phirlo pen si nang claim lo jirlo phirlo pen nang claim lo anke rada tumang mang huprong lo Kopili Mandal Congress Committee ahin pen Congress Party MP candidate Joyram Ingleng aphan kangthum karni lapen karcho asai kedengpon
Ni jangkar biang long ke parlo lakha troxy Kopili constituency Congress Model Committee Asai Hemalong Congress Party MP candidate Joyram Ingling upon Kangthum Karni Lapen Kar Chu Asai Kidingpo. Terepo achiklo ni phai kretroxiarni earning kangsam por phai plira achiting Kiruni Kopili Model Congress Committee Asai Hemalong Ongdung Congress Workers Atumpen Congress Party MP candidate Joyram Ingling upon Kangthum Karni Lapen Kar Chu Asai Kidingpo. Lapen Congress a party upon Ongdung award pen kapahai ponchi upon Chinki Chingwaipo. Lapen bangso amayalong MP candidate Joyram Ingling pen kaning Ponki Congress asorkar wanglote karbi anglong kapaching thurchi upon kiteng si asai dengpon pupusi ning Jepon. Lapen karbi anglong arat akar e 2448 pusitame Congress asorkar wanglote kapachunchi upon pusitame Rahul Gandhi pen lamchak GP pusi ning Jepon. Kheruni pen Kam Singh Dera report Karbiang Long News Channel. Munit to manduk tu piklo, lapen itu political demand anjir ting piklo. Rahul Gandhi ake hai ta je chagalo. Article 244A implement ko nipi ya commitment ni je apply ko pusi nam chagalo. Raso dang kon. Raso api bangke non wrong rope. Itu korteng gira tu kai je bupe normal je bupe kado bupe sibat pen gitu pen. Uson si itu kang dunia mah. Jing turunnya mah non rong asal langdam lo pulo de adu bupik pik lo tangka poisa ke longa amur thangda be non ke CM betum se sub contractor kado ko beda cerai lap lo rara tum ke thang lo pulo ne de lo abi der lo amar raso uthot ke ban thuia phan itum tang ko lapan petrol di jala dor pisu pane di lapan electric bill angele pisu pe majona ta dor pisu so kali lahai ta review ke ban dia khai clean tan dor sir BJP tum gaji pul BJP sarkar from there people not pinning 80% on development edlo po la tum ti pol si kwana ho tena li tum na thaklong prong lo gente development ke doma ka be ma il tum ke thaklong prong lo pada keneng ye pa keneng ye po burnang panyong ye phan ke nang pa projong ye phan ke neng ye leng neng ye po kita ili tum ke thaklong prong tum to kokan da Duabarguri Press Club Maipu Lapen Kongchun Bang Arpu Kimi ke Batpon. Lakha Inko Ratrok Duabarguri constituency ke Parlo along Duabarguri Press Club and Sol Department Kahora Sol IB along Duabarguri Press Club Maipu Kongchun Bang Arpu Kimi ke Batpon Chiaphan Mai Kapedupon. Bang sopen kedamtang ningkan suri hinira ing koirai si mati jonga chiklo ni phai krinar kep aningkan Rajas Teron Robinson Killing Bida Singh Ingleng Dor Singh Tokbi atum chingwai si kadokawi phirang kya phan pangrumpen chingki chingwai si Chedon Sarpen Duabarguri Press Club amahang patheklo Lapen hula swa hutsi Duabarguri Press Club along kemisen pen keja ponchia phanpura maipu ingwai ponlo Lake kadokawe Chedon Sarpen Bida Singh Ingleng aphansi maipu arpu pekponlo Lapen aduntu Kongchun Bang arpu sitame kadokawe Chedon Sarpen Rajas Teron aphansi Kongchun Bang arpu pekponlo Lapen kerap maipu lake RG Sonrong phar aphansi pekponlo Lapen kerap Kongchun Bang lake Rangsina be aphansi arpu piponlo Labang sopen pining an ningkan kethom an Duabarguri Press Club arta chok tanglo Lasi puthot maipu lapen Kongchun Bang arpu kimi ke bat ponchi aphansi Duabarguri Press Club Kongchun Bang pen kadokawe phirangke do anaphan pangrum si patumi apor arpu kangwai amai paduponlo Bang so hut kedamtang ningkan kethom angbong maipu Bida Singh Ingleng abang sitami kadokawe phirangke do anaphanta kejapon kemisen lapen kipi kapajer lapen kejapon kemisen thekpon longlo Bang so penajok kadokawe phirangke do anta ningching sampik penajok puthot Duabarguri Press Club along kachari ponthuchi aphanpura kedamtang maipu Bida Singh Ingleng aphansi kadokawe Chedon Sarpen puthot ningkan kethom an kachari ponthuchi aphan Bida Singh Ingleng aphansi arpu pekponlo Lapen kirabdun maipu sitame kedamtang keklem kemisen thekpon longsi puthot RG Sonrong phar aphansi pekponlo Lapen Kongchun Bang arpu sitame keramtang aningkan Duabarguri Press Club keja Rajas Teronsi Kongchun Bang arpu pekponlo
Lapen dua bargri press club aphan ching hon pik lapen kadukawe pherang ke do anaphanta kang hon pahuman lapen ke claim kedam sitami me sen pen claim ponlo lapen gs rajesh teron ke di phusi kedo sitami dua bargri press club aphan ching hon pik bang sojok amithang akam asai do o sitami di phupen wangsi kadukawe pherang ke aphan pangrum pen kai ketami bidi sore thantikang bang sojok ke claim kedam ke misen penajok puthot ningkan ke thom an dua barguri press club ke japon thuji aphan kongchun bang arpu ke puthot rajesh teron aphansi chedon sarpen arpu pekpon thulo lapen kerap kongchun bang sitame rangsina be aphansi pekponlo lapen dihin rimbang sitame keramtang ningkan ke thom angbong ke claim pon lake robinson killingsi dihin rimbang claim ponlo La sohut ke claim ki misen pen kachipaduk pik penajok kadokawe pherang kedo anta ningching sam pik penajok puthot ningkan ke thom angbong dihin rimbang arpu ke robinson killing aphansi chedon sarpen pekponlo la pen kedamtang kadokawita ki misen penajok kedamtang aningkan arpu kedo anatumsi puthot ningkan ke thom apharman aban atums ansi claim ponlo Lake, Office Secretary Rison Ingti, Sports Secretary Andrew Hanse, Organizing Secretary Amos Ingti, Publicity Secretary Joy Singh Teron, Latumsi Non-Kevangji Ningkan Kethom Angbong, Kimesen Pen Kiklem Ponchia Pansi, Chingwai Ponlo. Lapen bang so hut ar sigjit pen kachingwai pon ke koma dua barguri press club along ke japon along ke tok ateng pen kachingwai pon ateng pen claim pon pe pate pegdet lipute ar pu penta pasun tuksi ang song ansitame arona teng pen alo palesi amithang ke claim dunwek a channel along pen sitame pherang ke pen ar pu ansitame pasun pon tuk popusi chingwai ponlo Lapen chedon sarpensi mesen pen mai pachut ponlo Lapen dua barguri press club along members lake Edwardson Crow Harthang Sinar Mir Singh Tokbi Royal Sondrong Pi Dor Singh Tokbi Kadokawe Pherang ke keroan bangkre hini ando Lapen pini mesen pen chingki chingwai det pen an isan chuprui pensi chekaklo Dua barguri pen Edwardson Crow report Karbiang Long News Channel Frase kalbe anglong arat ela biota kela atau panelihin pen kadang pajak lo kadang pini nitum dak kahora soul conservation IB along nitum dak doarbo press club pen si meeting padolo so meeting ke do lake kedam tang nitum 2021 ani kana hud nitum doarbo press club saying lo halo so ke seng hud nilitum dak arpus dame chet back kono halo so arpu ke chet back kono teng nitum bidasing lain alang pan Kristen la pen secretary ni lo la pen dak penangan members la pen arpu do tum claim dam lo hala so claim dam pen non 2004 anang banke arpu system ki julo la pen atam sami nitum judlab lo la son taxi non 2004 pen non 2027 apan ni litum arpu system non new body la for the World Press Club la nitum semi chepak kontula so ka chepak ateng pen kedam tangan ingkan ke cari pon bida sing lai alang ni kemisen thega post semi da dag nitum rat pen chingwai sar pen nitum bida sing lai alang li phansi nitum press club pen puthot apu alang li phansi president pi pontula sonak taxi kedam tanga sonak tax secretary abang ke nili phansi apu nang pi pontula sonak taxi non 2004 pen 2007 ana phan ke chari pon ni phansi puthot akon nili phansi nang pi pontula la chingwai sar pe na sonak tax pe dag nili tumalong apu da vice president assistant secretary la hai samin tum che back pon la so ka che back pon lo dag nili pori pon la po la ke vice president la ke kedam tang sonak taxi arjison rong pha alang li phansi pi pon lo la pe assistant secretary la ke rangsna be alang li phansi pi pon lo la pe finance secretary la ke Robinson Killing alang li phansi pi lo office secretary la ke Rison Inti alang li phansi pi pon tu lo organizing secretary la ke Amos Inti lo Yemen's culture secretary la ke Andrew Ansela ke jirongna in charge la ke Robertson Rong Pilo la pe public city bank ke no ma kenang chetong de lo stame la bank ke non temporary lo la ke Joy Singh Teron lo stame la bank non bank ke pangda computer de la la sonak taxi pini na chetong no long la ke Mir Singh Tokbi Samsung Inglay Harthang Singnar Edward Crow
la pen dak dorsing to bi la pen thomson dum sami do la yang ni tum chingwai sar pen pini 2004 la pen mo 2007 apan ke chari pon dia pan sin ni tum dak press club do antum sami chingwai chingsai pen ni tum arpu chip la pen dak ke claim kedam do an sami tum chingwai chingki pen si pini amai bang ke ni tum lansik project pon ko Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu